Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс ишаԥу еиԥш, мҽхакы ҭбаала аусурақәа мҩаԥнагоит. Иаҳаҩсыз хымз ирылагӡаны апроектқәа жәпакы аԥсҭазаара иаладырҵәеит, иҟоуп аамҭала ихдыркәшазгьы. Иаҳҳәарц ҳалшоит, аҳәаанырцә инхо ҳдиаспореи аконгресси реимадара даҽа ҩаӡарак аҟынӡа инеит ҳәа. Уи ус шакәу аадырԥшуеит еицымҩаԥырго апроектқәа. Ишдыру еиԥш, ҳдиаспора ахьынхо атәылақәа жәпакы рҿы аконгресс ахьӡала аҭыԥантәи аҟәшақәа аартны иҟоуп. Иҳаҩсыз адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аизара ду амшьҭахь Ҭырқәтәылантәи ҿыц адиаспора ахаҭарнакцәа иреиҳаӡоу ахеилак иалалеит. Убри дареи ҳареи ҳаизыҟазаашьақәа, аусура амҩақәа арҿыцра, иҵегьы, ишысҳәаз еиԥш, аԥхьа иҳаракны аҩаӡара аҟынӡа анагара, убарҭ азҵаарақәа ҳрызҿлымҳан. Ҭырқәтәыла зныкымкәа, ҩынтәымкәа аделегатцәа уахь инеит, аиԥыларақәа мҩаԥаҳгеит, апланқәеи апроектқәеи ҳрылацәажәеит, иааиуа аамҭа азыҳәан имҩаԥаҳгаша, ирдуны ҳусура ишымҩаԥаҳгаша, убарҭ азҵаарақәа ҳрылацәажәеит. Насгьы Ҭырқәтәыла иҟалаз адгьыл ҵысра, Аԥсны ацхыраара, аҳәынҭқарратә усбарҭақәа роума, ауааԥсыра роума, адгылара аадырԥшит. Ҳаргьы адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аганахьала убри ацхыраара ҳҽалаҳархәеит. Контейнерк уахь инаҳашьҭыз адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс контейнерк аӡы Ҭырқәтәыла абри адгьыл ҵысра ахьҟьаны ахааз аус рзыҳәан инаҳашьҭит. Иахьа жәларбжьаратәи аҭагылазаашьа лассы-лассы аҽаԥсахуеит, аха ҳара Аԥсны аҳәынҭқарра, адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс, ҳдиаспореи ҳареи ҳаимадарақәа рырӷәӷәара даара азҿлымҳара ду ааҳарԥшуеит. Убри инамаданы, ҳаргьы нас абри иҳаҩсыз аамҭа азыҳәаноума, иааиуа аамҭа азыҳәаноума, абри апроектқәа рынагӡара даара ихадароуп ҳәа иҳаԥхьаӡоит. Уи адагьы адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс абра Аԥсны аҭыԥантәи аҟәшақәа ирацәаны аус адаҳулоит. Агәабзиарахьчареи асоциалтә активреи аҵарадырреи рыҟәша ашықәс алагамҭаз ихацнаркыз ақыҭа ашкол хәыҷқәа ргәабзиара агәаҭара иазкыз апроект актәи ахәҭа хыркәшоуп. Аԥсшьара мшқәа рыламҭалаз аҵыхәтәантәи агәаҭарақәа мҩаԥган Џьырхәатәи абжьаратә школ аҿы. Уи рхаладырхәит Бгардәны ҳәа изышьҭоу аҳаблаҿы иҟоу ашкол аҵаҩцәагьы. Иааидкылан ҽнакала ргәабзиара гәарҭеит 72 инарзынаԥшуа ахәыҷқәа, абла, агәы, анерв рҳақьымцәа, апедиатр, аендокринолог, ареабилитолог уҳәа быжь-хырхарҭак рҟазацәа аҵаҩцәа рыдыркылон. Спортом занимаешься? Не особо. Не особо. Ну, бегаешь, прыгаешь, футбол играешь? Да. Нормально. Переносишь нагрузку хорошо? Голова не кружится? Предобморочное, обморочное состояние не возникает? Нет? Куришь? Нет, не дай бог. Молодец. Ахәыҷ ицәа ачымазара алазар, уи аҿиара аиуаанӡа аарԥшра даараӡа ихадоуп ҳәа азгәарҭоит апроект анапхгаҩцәа. Избанзар, заа игәаҭазар, ахәышәтәрагьы мариахоит ҳәа рыԥхьаӡоит аспециалистцәа. Ҳаамҭазтәи ахәыҷқәа ргәабзиара анырра азҭо рацәоуп, зхаҭабзиара лаҟәу афатә, аҭелқәа рызгагара, апартаҿы ртәашьа уҳәа. Убас имҩаԥгаз адиспансеризациа иаанарԥшит ҳҳәынҭқарра уаҵәтәи аԥеиԥш знапы ианыло ргәабзиара аҭагылазаашьа зеиԥшроу. А Джерхвинская школа, здесь 50% плоскостопов, ну, может, из-за того, что, ну, не делали вот эту прививки от полиомиелита в своё время начали делать. Но на общем фоне тоже неплохо. Неплохо в том смысле, что дети занимаются спортом и плавать любят там, если у кого есть возможность, конечно. Ну а так, мне очень-очень показательно, что восточная сторона и наша западная сторона, здесь немного лучше положение всё-таки. К сожалению, это вот наш недосмотр, может быть, родительский, может быть, из-за того, что таких вот проектов, которые сейчас, очень мало. Их нужно выявлять в детстве, потом это легче будет выправлять. Апроект актәи ахәҭа ақыҭа школқәа роуп иззырхо, избанзар, араҟа инхо еснагь ирымам алшара изызҳауа ахәыҷқәа рҭагылазаашьа аилкааразы. Ахәышәтәырҭа хароуп, убри аҟнытә хәыда-ԥсада ахәыҷқәа ргәаҭара раԥхьаӡа иргыланы зус арманшәало аҭаацәа роуп, еиҳарак ахшара рацәа змоу. Ас еиԥш иҟаз апроект хымԥада гәахәара дула ирыдыркылеит арҵаҩцәагьы. Аҳәынҭқарразын ахәыҷы игәы иныбзиаха, уаҵәтәи аԥеиԥш, уаҵәтәи иаҵагалоуп, арҭ аҿар зегьы ҳаҵагалашароуп, агәабзиара, уи даараӡа ибзиоуп, иҭабуп даараӡа ҳашкол зегьы рыхьӡала исҳәоит, анацәа рыхьӡала, арҵаҩцәа рыхьӡала. Ус бзиа иаҿуп. Ара хәыҷык иаҳа агород иацәыхароу қыҭоуп ҳара, нас ус изырҭаху еиԥш, аҭаацәагьы нас транспортла еиқәшәам дыҟоуп, егьиуп, нас изырҭаху еиԥш ахәыҷқәа иго, егьиу, нас ҭагылазаашьа змақәамзаап. Иазгәаҭатәуп Бгардәны аҳаблаҿы иҟоу ашкол аҿы аҵара шырҵо 40-ҩык аҵаҩцәа. Урҭ рҟынтәи аҽгәаҭарахь реиҳараҩык ааит. Аҵаҩцәа агәаҭара ианахыс аҳақьымцәа еицҿакны ишьақәдыргылеит урҭ ргәабзиара акыр ишеиӷьу уаанӡа игәарҭахьаз раасҭа. Дара хылаԥшра рылҭоит аҭыԥантәи амедеҳәшьа Раиса Шьаҟрылԥҳа. 1965 шықәса раахыс аус луеит. Иахьазы ахәыҷқәа ргәабзиара лнапы иануп. Лажәақәа рыла, аҳауа цқьеи аҵаҩцәа шьапыла иахьныҟәо ирыбзоураны аӡәы заҵәык ида ргәабзиара иахашшааратә иҟам. Аӡәы заҵәык абра илақәа хәыҷык уи ахышьҭиаагьы всё нормально у нас. Ҳгәы иаахәоит иахьа ҳазҿу. Гәдоуҭа Аҟәа изцом, анахь изцом, конечно, даара ҳположение ыҟоуп. Убри азы иҭабуп даараӡа ҳара ҳҳәоит иахьа абри аҟара ҟазҵо. Ахәыҷқәагьы ргәы ацԥыҳәаны, имшәа-имырҳа агәаҭарақәа ирхысуан, рқьаадқәа кны рхала агәаран иқәгылан, ианрыԥхьо ҳәа иԥшын. Иҟан зҭаацәа зцызгьы, зымала иааиз, аҳақьымцәа ирарҳәоз зегьы иазыӡырҩуан, игәныркылон. Аҵаҩцәа инарываргыланы арҵаҩцәагьы рхы гәарҭон. Иааидкыланы ахәыҷқәа ргәабзиаразы аинформациа еизакхоит, анаҩс аус адулахоит. Основная проблема, которая сохраняется, которая выявляется, это кариес полости рта, нарушение прикуса, нарушение роста зубов, которые это заболевание встречается практически у детей более 80%, как в этом селе, так и в селах, где мы были. Мы были по Гудаутскому району, осматривали детей села Ацы, Ачандара и Абгархук. Также отмечается нарушение опорно-двигательной системы у детей, то есть это сколиозы различной степени, это плоскостопие, это кифозы. Из, ну, особых вот моментов, которые, можно сказать, выявляются у наших детей. Есть единичные случаи выявления нарушений со стороны органов зрения у детей. Слава богу, со стороны сердца проблем не выявлялись. Иааидкыланы адиспансеризациа иазку апроект атәы ҳҳәозар, уи иҷыдоу проектын аконгресс аусзуҩцәа зегьы рзын, дара зегьы уи анагӡара рхы аладырхәит. Ақыҭа ашколқәа рахь ҩынтә-хынтә ицатәызаргьы, уи аӡәгьы мап ацәикӡомызт. Иахьа шәаҭахӡам ҳәа рарҳәаргьы, аофис аҿы иаанымгылаӡакәан аус нагӡатәы рхы аладырхәуан. Зегьы еилыркаауан апроект ахьынӡахадоу, уи уаҵәтәи ҳԥеиԥш ишадҳәалоу, насгьы ахәыҷқәа иахьрацәажәоз ргәалаҟазаара шьҭнахуан. Абри зегьы алшара ҳазҭаз, ишыжәдыруа еиԥш, нас аконгресс апроектқәа зегьы рхарџь адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы Муса Егзеки ихахьы игоит, иара абри апроектгьы, нас ахарџь рацәаны иаҵоуп, аиаша азыҳәан, убригьы дамыхәаԥшӡакәан, нас иара апроект алҵшәа шбзиахоз дырны, иара адгылара ҳаиҭеит, нас убри азыҳәан иҭабуп ҳәа иасҳәоит. Насгьы агәабзиарахьчара аминистрра, нас иахьа иҳацу аҳақьымцәа зегьы, иара агәабзиарахьчара аминистрра асистемаҟны аус зуа роуп. Аминистр адгылара ҳаиҭеит, насгьы аминистр ихаҭыԥуаҩ Саида Делԥҳа, уи лхаҭыԥуаҩ Есма Гәниаԥҳа даара нас аус рыцура мариан. Иааидкыланы ари апроект иаҵанакит 13 школ инарзынаԥшуа. Аҳақьымцәа игәарҭеит 700-ҩык рҟынӡа ахәыҷқәа. Ари аус нагӡатә иамаз ахықәкы рацәан. Иахьатәи аамҭазы ақыҭа школ хәыҷқәа ргәабзиара аилкаара, аҭаацәа агәҽанызаара рыҭара, насгьы излауала шықәсык ахь знык акәзаргьы аҳақьым иҭаара акультура рылааӡара. Апроект аԥшьгаҩ анапхгаҩы Изольда Ҳақԥҳа лажәақәа рыла, уи алҵшәақәа агәахәара лнаҭеит. Ахәыҷқәа ахьынӡагәаҳҭоз, нас, иалҳкааз рацәоуп. Ирзымдыруаз аҭаацәара, ирзымдыруаз, насгьы ахылаԥшра зҭатәу, аха, нас, зегь реиҳа ҳгәы иаахәо аус, уаҩ дызмыхәо ҳәа, чымазара бааԥсы уаҩы идҳамбалаӡеит. Абри апроект анагӡараан зегь реиҳа ҳгәы иахьысшьоз акы акәны иҟалеит, абарҭ аҭаацәа, нас, школцыԥхьаӡа ҩба-хԥа ҭаацәа ыҟоуп, имааиуаз ахәыҷқәа ргәабзиара агәаҭара азыҳәан ирҭахӡамызт, ираҳар рҭахӡамызт, нас алкаақәакгьы ҟарҵар рҭахӡамызт. Аха иааиз, нас анацәеи абацәеи, даара ибзианы нас ирыдыркылеит ари апроект. Ҳгәыӷуеит, абри иҟаҳҵо аус баша инхарым ҳәан. Важная особенность нашего проекта заключается в том, что за несколько дней до визита в школу врачей школу посещает бригада медицинских сестер, которые приезжают, чтобы взять кровь на анализ. Важно то, что к моменту приезда врачей кровь, биоматериал все еще пригоден для анализа и находится в лаборатории в Сухуми. То есть, если врач в ходе осмотра выявляет какое-либо подозрительное состояние, подозрение, например, на анемию, у врача всегда есть возможность запросить анализ дополнительных показателей и получить результат, пока врачи все еще находятся в школе, чтобы поставить точный диагноз. За такой режим работы, эффективный и оперативный, мы очень сильно благодарны Сухумской лаборатории MedLife и, в частности, ее заведующей Ларисе Ахуба. Другой важный аспект нашего проекта — это образовательный компонент. Еще на этапе планирования мы обратились к Сухумскому медицинскому колледжу в лице его директора Наты Мириановны. И Ната Мириановна с первых минут поддержала наш проект, очень положительно отнеслась к нашей деятельности, и в результате в каждую из поездок с нами ездят 5-6 волонтеров, студентов Сухумского медицинского колледжа. И в целом нам очень приятно то, с каким энтузиазмом ребята подходят к этим задачам. И до нас даже доходят слухи, что они иногда сами просят администрацию колледжа отправить на поездку с нами именно их. Апроект аамҭала ихыркәшоуп, избанзар аҵаҩцәа аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа рахь иоушьҭуп, аха сентиабр мзазы ҩаԥхьа аконгресс аусзуҩцәеи аҳақьымцәеи егьырҭ асиаҿ иарбоу ашколқәа ирҭаауеит. Иалкааны иазгәасҭар сҭахуп, еиҳарак ахәыҷқәа рзы, ахәыҷқәа ргәабзиара, ахәыҷқәа рырҿиара иазку апроектқәа инаҳагӡон. Адиспансеризациа имҩаԥаҳгеит. Агәыӷра ҳамоуп, ашколқәа рышәқәа анаадыртлак амшьҭахь, убри апроект иҵегьы егьырҭ ақыҭақәа рҿы инаҳагӡоит ҳәа. Насгьы ахәыҷқәа ирызку аныҳәақәа мҩаԥаҳгеит, ара Аҟәа ҩба, насгьы ақыҭақәа рҿыгьы мҩаԥаҳгеит, дара ргәы шьҭыхша, дара ргәалаҟазаара иҵегьы еиӷьны иҟаларатәы еиԥш аныҳәақәа даргьы бзиа ирбоит ахәыҷқәа, убарҭ аныҳәақәа рҽалархәра ҳаргьы амҩаԥгара бзиа иаҳбоит. Ахәыҷқәа ирызку апроектқәа ҽазнык инаҵшьны иазгәасҭар сҭахуп. Иҟаҳҵаз апроектқәа ахшьалақәа ҟаҵаны, иҵегь ишԥаеиӷьны иҟаҳҵартә еиԥш ҳазхәыцны анагӡара ҳгәы иҭоуп. Аҭоурыхтә ҭынха ԥеиԥшыз, абас ахьӡуп аконгресс аофис аҿы иӡыргаз апроект ҿыц. Уи шьақәгылоуп ԥсышәала иҭыху икьаҿу 30 документалтә фильмқәа рыла. Дара рызкхоит палеолит аамҭа инаркны 1665 шықәсанӡа Аԥсны аҭоурых. Иазгәаҭаны иҟоуп мызкала ҩ-фильмк рҭыхра. Аҽны иеизаз идырбан раԥхьатәи афильм. Апроект авторс дамоуп аҭоурыхҭҵааҩ, иреиҳаӡоу ахеилак алахәыла Џьамбул Инџьгьиа. Уи аԥсҭазаара аларҵәара алыршахеит иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы Муса Егзак иҟаиҵаз афинанстә цхыраарала. Автор иеизаз ирзеиҭеиҳәеит аԥшьгамҭа хықәкы хадас иамоу атәы, иазгәеиҭеит аԥхьаҟа игәы ишҭоу афильм аҭырқәшәеи англыз бызшәеи рахь аиҭагара. Игәаанагарала, уи ацхыраара ҟанаҵон Аԥсны аҭоурых аларҵәареи изызҳауа абиԥара рыԥсадгьыл ахь ирымоу абзиабара арӷәӷәареи рус аҿы. Аԥсны ашколқәа рҟны аԥсуара маҭәарк аҳасабала алагалара шаҭаху иазкны аилацәажәара мҩаԥысит Очамчыра Иван Папаскир ихьӡ зху амилаҭтә библиотекаҿы. Ас еиԥш аиԥыларақәа хацлыркит аконгресс аҳәса рхеилак ахантәаҩы Екатерина Бебиаԥҳа, Очамчыра ақалақьи араиони рырҵаҩцәеи аҵараус ахылаԥшцәеи алархәны. Еиԥыларацыԥхьаӡа еизо ауаа идырбахоит атема иазку архивтә кадрқәа, ауаа хатәрақәа, арҿиаратә аҭҵаарадырратә интеллигенциа ахаҭарнакцәа аԥсуара иахьалацәажәо. Апроект аԥхьатәи аетап аҟны аиԥш зеиԥшу аиԥыларақәа мҩаԥгахоит Тҟәарчал, Гәдоуҭа. Актәи аиԥылара иалахәын Аԥсны абыргцәа рхеилак ахаҭарнакцәа. Дара еизаз зегь реиԥш аԥсуара маҭәарк аҳасабала ашколтә программа алаҵара ишазыразу рҳәеит. Аҭыԥантәи аҟәшақәа аус рыцура иацырҵоит Аԥсуа-абаза конгресс аусзуҩцәа. Иаҳхысыз хымз ирылагӡаны иаартын даҽа ҟәшак. Убасгьы апроект аимадара иаҵанакит ашкол хәыҷқәа. Дара рзын еиҿкаан аҭыԥ ԥшӡарақәа рахь аныҟәарақәа. Отделом по работе с местными отделениями Всемирного Абхазо-Абазинского конгресса продолжилась работа по проектам, таким как «Аимадара». Было Произведено три выезда детей из села Кутол, Новый Афон, Гал и Аацы. Также были проведены три детских праздника. Это Новый район, улица Адыгейская города Сухум и селе Джгерда. Также продолжилась работа по историко-этнографическим лекциям. Было два выезда. Это в село Баслах и в село Атхар. Что примечательно, мы открыли ещё одно местное отделение в селе Ахыпста Гудаутского района. Важно здесь отметить, что по всему Гудаутскому району теперь есть у нас представительство Абхазо-Абазинского конгресса. И, конечно, были текущие моменты, текущая работа по заявкам, по инициативам. Например, в село Адзубжа мы приобрели спортивный инвентарь для детских спортивных секций. Это футбольные мячи, волейбольные, баскетбольные. И также, конечно, была закуплена ещё сетка волейбольная. Работа с местными отделениями также будет дальше интенсивно продолжаться. И все заявки, все инициативы, которые поступают нам с местных отделений, по возможности будут реализовываться. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресси Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аԥсуа бызшәа акафедра арҵаҩы Инна Џьуӷьелиаԥҳаи еицымҩаԥырго апроект «Ирӡтәым» актәи аетап хдыркәшеит. Ахыркәшаратә лекциа еиднакылеит 60-ҩык инареиҳаны ашкол хәыҷқәа, иара мҩаԥысит Лыхнашҭа. Алекциа иаԥхьон ААК иреиҳаӡоу ахеилак алахәыла аетнолог Марина Барцыц, иара убас аҭоурыхҭҵааҩ Руслан Гәажәба. 15 мшы шагыз аԥсуа рыхҵәара ду. Абри ҭырҭәааны аԥсуа иӡит, аԥсуа жәлара. Арыстәыла ашьаҟа уаагылан, Урыстәыла аҽцәа абџьар еибыҭаны, шьҭа ишаҵахоз рдыруан, ахҵәара шааигәахоз. Ӡышӡа иҟаз абас ҭаҳмадак дрыбжьаланы, абас дцо-даауа дыбжьан, амаҭәа шкәакәа ишәын, ус иҳәон: Аԥсны ҳаб игәара, ҳзааӡаз ҳан лгара, аӷацәа ишԥаргәаӷьи ҳаибашьроуп ҳәа. Изхысҳәаам, 10 мааҭ аахыс аԥсуа культура иалан абри ахаҵара, аԥҳәысра, абри аурымцәа абра аныҟаз, аурымцәа абазенқәа. Ажәбатәи ашәышықәса азыҳәан убас ирҩуан иџьашьаны. Абри амилаҭ аԥсуа агәазга рыҳәсақәагьы абџьар кны иҳабашьуеит. Апроект хықәкыс иамоуп ахәыҷқәа аԥсуара рылааӡара, рмилаҭ культуреи ақьабзқәеи дырҵара. Актәи аетап жәа-лекциак аҵанакит абарҭ атемақәа рыла: аԥсуа игәараҭа, аҵасқәеи ақьабзқәеи, аԥсуара аменталитети ауаҩы иҟазшьақәеи рызҵаарақәа, ақьабзтә ашәақәеи урҭ рынагӡашьеи, аԥсуа жәлар рдипломатиа, аԥсуа милаҭ кәашара ҭоурых, аԥсуаа рҽыбӷаҟазара, 20-тәи ашәышықәса анҵәамҭеи 21-тәи алагамҭеи рзтәи Аԥсны аҭоурых. Иахьатәи алекциа даараӡа исгәаԥхеит, даараӡа аинтерес ацын, даараӡа аинформациа рацәаны ҿыцыз сырҳаит. Сара исыздыруамызт аӡӷаб лнапы зынӡа иларҟәӡаны абас илкырц шыҟамлоз, абас ишьҭыхшәа лкырц ҟаларын. Уи уаҟа дҳацхрааит еилаҳкаарц азыҳәан Марина Барцыц. Даараӡа ирацәоуп еилыскааз аԥсуаа апату аҵасқәа рзыҳәаны. Руслан Гәажәба Нестор Лакоба дышхысуаз ҳзеиҭеиҳәеит. Иара убас даараӡа ирацәаны аинформациа ҿыц еилаҳкааит. Абри Лыхнашҭа атәы даараӡа интерескуп. Нестор Лакоба итәы идҳәалаз аҭоурыхқәак, кыр иҿыцыз ҳәа акыр баҳама? Ааи, абыржәы дызхысуаз 400-300 метра инабжьаркны изԥиҽыз абыржәы иҿыцны исаҳаит. Сара есымшагьы, иашаҵәҟьаны, убыс сгәы иаанагоит, ашкол аҿы абызшәеи алитературеи рнаҩсгьы, иара ҳҭоурых анаҩсгьы абас еиԥш иҟоу алекциақәа алагалатәуп. Алекциақәа роума, иара хаз шәҟәны иҭыжьны ҳхәыҷқәа аԥсуара иадҳәало ҷыдала шьаҿа-шьаҿа ирҵо абри аҩыза амаҭәар алагалатәуп ҳәа сахәаԥшуеит. Аԥсуара ахьӡ аҳҭома, даҽа хьӡык аҳҭома, иахьа, ҳәарада, даараӡа убри азы ҳхьысҳауп, убри азы иаҭахуп алекциа, ари ҳҭоурых, ҳбызшәа, ҳкультура агәыблра иаҳагьы игәцаранакуеит, иаҳагьы иарҭбаауеит. Иҭабуп ҳәа расҳәоит, ҳәарада, Инна Максимовна аԥхьа днаргылан Абаза конгресс абри аҩыза адгылара азҭаз. Апроект хацыркын ҳазҭоу ашықәс хәажәкырамзазы. Уи амҩаԥгара иадыԥхьалан еицырдыруа аԥсуа ҭоурыхҭҵааҩцәа, абызшәадырцәа, аетнологцәа. Апроект автор Инна Џьуӷьелиаԥҳа иазгәалҭеит, ҳара ҳхатә традициақәеи ақьабзқәеи реиқәырхароуп абри адунеи аҿы хеиқәырхашьас иҳамоу ҳәа. Аԥсуа доуҳатә культура ахыҵхырҭахь мҩақәак, мҩахәасҭақәак ахәыҷқәа иаҳзалданы иҳазрыҭозар, убрахь иҳазхьарԥшуазар, абри акәын. Сгәаныла, алекциақәа анынҵәалак, аиҿцәажәарақәа анынҵәалак, иҟоуп иасны, абри анбаҳауеи, иацлома иҵегьы абарҭ реиԥш аицәажәарақәа, даҽазнык ҳҭаар, иацаҳшәҵар ҳҭахуп ҳәа зҳәоз агәра ганы сыҟоуп, ргәаҿынӡа зегьы рҿы уи еиԥшны ҳәарада иҟалаӡом, аха згәаҿынӡа ҳнаӡаз рацәоуп ахәыҷқәа. Сара издыруеит, аҭоурыхтә факультет аҿы иалкааны ирымамзаргьы, убрахь ихьаԥшыз ахәыҷқәагьы шыҟоу. Иахьатәи абыржәы ҳаиқәшәара аӡбахә ҳҳәозар, издыруеит ашколқәак изҭахыз, аха еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа ирыбзоураны иахьа иақәымшәаӡеит иамаз апроект ахықәкы. Абри ахьарԥшрахь, абри нагӡеит ҳәа сгәы иаанагоит. Апроект алагамҭазы уи аиҿкааҩцәа азыҟаҵаратә усқәа мҩаԥыргеит, атемақәа шьақәдыргылеит, алекторцәа алырхит, анаҩс школцыԥхьаӡа аихшара ҟарҵеит. Инна Џьуӷьелиаԥҳа лажәақәа рыла, азыҟаҵаратә ус хықәкы хадас иаман иахьынӡауа ирацәаҩны ашкол хәыҷқәа ралархәра. Аконгресс аганахьала ари апроект хылаԥшра азылуан аҿар реизҳареи абаҩрҵәыреи рыҟәша аспециалист Есма Кәыҵниаԥҳа. Лара еиҭалҳәеит апроект лҵшәақәас иамоу ԥхьаҟа анагӡара ргәы ишҭоу атәы. Апроект алҵшәақәа шыбзиоу убартә иҟоуп, избанзар зегьы иргәаԥхоит, зегьы ибзианы ирыдыркылон, алекциақәа рышьҭахь иҳарҳәон, аҭел иаҳзаасуан, изныкымкәа ишыргәаԥхаз еиҭа аԥхьара ҳарҭон, нас абарҭ алҵшәақәа зегьы ҳрыхәаԥшны, иара алекциа иаԥхьоз аекспертцәагьы ргәаанагара ҳазыӡырҩны, иацҳамцо ҳаӡбоит, нас аҩбатәи ахәҭа апроект мҩаԥаҳгоит Очамчыра араион иаҵанакуа ашколқәа рҿы. Иааидкылан апроект цонаҵы зынӡа ирыԥхьан 10 лекциа, Гәдоуҭа араион ашколқәа 13 рҟынтә 400-ҩык инарзынаԥшуа аҵаҩцәа алархәны. Ԥшьышықәса раахыс, маи 21 азы, Кавказтәи аибашьраҿы иҭахаз ргәалашәара амш азы, Аконгресс акоманда иҟанаҵоит аԥсуа цәашьы ашьамаҟа. Есышықәса еиԥш, сынтәагьы ацхыраара ҳаиҭеит асахьаҭыхыҩ аҟаза Ҭемыр Ӡиӡариа. Насгьы, ишыжәдыруа еиԥш, адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аҿы Екатерина Бебиа напхгара зылҭо аҳәса рхеилак Очамчыра ақалақь аҿы имҩаԥаҳгеит аизара ду аԥсуара иазку. Иара убас уажә ааигәа Владислав Арӡынба ихьӡ зқәу амузеи аҿы имҩаԥысит аибашьраан ирыҩуаз асалам шәҟәқәа ирызку адокументалтә фильмқәа рцикл аӡыргара. Рашәарамза рзы адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс Очамчыра араион ашкол хәыҷқәа рыбжьара раԥхьаӡатәи ачемпионат амҩаԥгареи аиҿкаареи ацхыраара аҳҭеит. Аицлабра мҩаԥыслоит ақыҭа акомандақәа 15 рыбжьара. Уажәы аконгресс акоманда аҽазыҟаҵара ҳаҿуп иааиуа амзазы Черкесск имҩаԥысуа абаза хәмаррақәа. Ишьақәҳаргылоит Аԥснынтәи зхы алазырхәуа аделегациа ду. Аԥсны аҭоурыхи акультуреи ирызкны аҿар рыбжьара хшыҩла аицлабра мҩаԥыргеит аҿар реизҳареи абаҩрҵәыреи рыҟәша аусзуҩцәа. Иалахәыз Аԥсны аҭоурых, амилаҭтә кәашареи ашәаҳәареи, аԥсуа чыс, архитектура, анапҟазареи ирызкыз азҵаарақәа рҭакқәа ҟарҵон. Все мы любим эту песню «Рица». Это Виолетта Маар. Вопрос номер два, вернее, правильный ответ на второй вопрос. Королева. Здесь тот, кто не знаком с нартским эпосом, мог просто ткнуть пальцем в небо и выбрать самую прикольную фамилию, хотя правильный ответ — Нарт Кьатуан. Картина Айвазовского называется «Буря у берегов Абхазии». Авторцәа ражәақәа рыла, дара ирыӡбеит ф-хәҭакны ишоу аинтеллектуалтә хәмарра амҩаԥгара. 2021 шықәсазы аконгресс имҩаԥнагахьан «Иарбан, иаба, ианба» захьӡыз аинтеллектуалтә хәмарра. Усҟан уи ақәҿиара ду аиуит ателехәаԥшратә формат ала. Уажәазы иӡбан аформат рмаҷны ателехәаԥшрада амҩаԥгара. Ари ахәмарра арлахҿыхратә ҟазшьагьы амоуп. Дыррала аицлабраҿы рхы аладырхәит аҿареи аспорти рзы Аԥсны аҳәынҭқарратә еилакы ахаҭарнакцәа, ауаажәларратә еиҿкаара «Абхаз». аспецдеск, иара убасгьы зхы ԥызшәарц зҭахыз зегьы. Аҩбатәи ахԥатәи аҭыԥқәа згаз акомандақәа ахысратә клуб аеҵәа кыдызԥаауа аҟынтәи асертификат ранашьан. Актәи аҭыԥ згаз ҳамҭас ирыҭан напылаҟаҵара ахҭырԥақәа. Есышықәса аицлабрақәа рацәахоит, аха арҭ аицлабрақәа иаҳа абри аспорт аганахьалоуп, абаҩрҵәыра аганахьалоуп. Ари ахшыҩ аус анауа даараӡа ибзиоуп, убри аҟынтә убас ҳазхәыцит, ҳара иҳаман апроект «Иарбан иаба-ианба», аха хәыҷык иҳаԥсахырц ҳҭаххеит, избанзар «Иарбан иаба-ианба» уи абри апрофессионалтә хәмарра еиԥш иҟоуп. Уажәы абри авикторина ҳасабала иҟаҳҵеит, иаҳа ирмарианы, ауаа иргәалашәаларц дара рҭоурых, абри аҭоурых анырҵоз ашкол аҿы ирхамышҭырц азыҳәан. Аицлабраҿы аиааира агеит акоманда «Абхаз Деск». Викторина «Абаза» хықәкыс иамоуп аҿар аҭоурыхтәи акультуратәи ԥсҭазаара ралархәра. Ари 3 мза рыҩныҵҟала ҳара, Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс, ҳара ҳаҟәша ихнаркәшеит «Аҿар рыбжьы» ҳәа иҟаз апроект. Ихнаркәшеит аԥхьатәи ашьаҿа. Аԥхьатәи ашьаҿа уи ақыҭарақәа рахь ҳныҟәон, ахәыҷқәа ашәа рҳәон, иалаҳкаауан ашәа зҳәо. Уажәы аҩбатәи ашьаҿа ҳалагеит, ахыркәшагатә шьаҿа, ашәа аҭаҩра ҳалагоит. Ашәақәа аҩра ҳалагахьеит, Абза Марыхәба далагахьеит ажәақәа аҩра, уи ашьҭахь еиҭа аклипқәагь ҭаҳхырцоуп. Уи адагьы шьаҿа-шьаҿала ари аԥсуа хәмаррақәа ҳәа иҟоу апроект, уигьы аус адулара ҳаҿуп. Абри аԥхын иалагӡаны ҳгәы иҭоуп ақыҭарақәа рҿы имҩаԥаҳгарц абри аицлабра ҳасабала. 30 шықәса аиааира амш азыҳәаны имҩаԥаҳгарц ҳҭахуп аицлабра ду. Аԥсуа милаҭтә кәашара амелодиақәа реизга зну ашәҟәы аӡыргара мҩаԥысит аҳәынҭқарратә филармониаҿы. Уи ашәҟәы авторс дамоуп Аԥсны жәлар рартист, амузыкант, акомпозитор Оҭар Хәынҵариа. Аԥсуа жәлар рмелодиақәа зну анотақәа рнаҩсангьы аизга ианылеит Хәынҵариа иаԥҵамҭақәагьы. Амелодиақәа реизга аҭыжьразы ацхыраара ҟаиҵеит Аконгресс иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы Муса Егзақь. Ашәҟәы ҭыжьын Санкт-Петербург 350 екземпляр. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аофис аҿы аусурақәа ирыцҵоуп егьырҭ ахырхарҭақәа рылагьы. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аинформациатә портал аусура ҭышәынтәаланы имҩаԥысуеит. Еснагь еиԥш уажәгьы иазҳархиоу аматериалқәа фбызшәак рыла еиҭаганы ҳахәаԥшцәеи ҳзыӡырҩцәеи ирыдаагалоит. Угәы иахәаша ажәабжь ҿыцуп ажурнал «Абаза» 1195-2017 шықәсқәа ирылагӡаны иҭыҵыз 19 номер електронтә версиахь иахьиаго. Апортал аусзуҩ Селма Базба 1400 даҟьа инареиҳаны ацифровка рзауеит. Ахархәаҩцәа рырманшәалара азыҳәан ажәалеи фразалеи аԥшаара афункциақәа аус руратә еиԥш иҟаҵоуп. Ажурнал еидкылан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы иаԥҵоу аԥсуа-адыга филологиатә центр анапхгаҩы Ахра Анқәаб ихатә архив аҟынтә, 15 шықәса инареиҳаны ажурнал аредактор хадас иҟаз Геннади Аламиа ихатә архив аҟынтә, иара убас Аԥснытәи амилаҭтә библиотекақәа рҟынтәи. Аԥсуа-абаза конгресс иааиуа хәышықәсатәи ҳусура хықәкыла аԥсуара иахьазынархо инамаданы, ажурналист Екатерина Бебиаԥҳа иҳалҭаз лхатә архив аҟынтәи авидеонҵамҭақәа ҳсайт аформат иақәшәо иҟаҵаны есымчыбжьа иҭаҳгалоит. Иара убасгьы гәахәара дууп Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аинформациатә портал аколлектив аҽахьарҭбаауа. Ҳусура иацлоит зус бзианы издыруа аспециалистцәа. Уажәы аус адулара ҳаҿуп аԥсуа-абаза конгресс аофициалтә телеграм-канал. 3 мза ирылагӡаны ирылдыршаз маҷӡам Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аусзуҩцәа. Ҳаԥхьаҟа апроектқәа жәпакы ирыцҵахоит, убасгьы ихацыркхоит аҿыцқәа. Даҽа 3 мза рышьҭахь ҩаԥхьа русура алҵшәа аихшьаала аҭахоит.